Eskola Báziku Sentrál Fatumeta rejeita informasaun kona-ba estudante selu propinas kada fulan $5. Iha eskola públiku la selu propinas. Mezmu hanesan ne'e ha'u sei la realiza ida-ne'e. $5 ne'e la'ós propinas, maibé kontribuisaun ne'ebé maka inan-aman deside iha 2014. Ida-ne'e maka ami sei kontinua tanba hodi selu guarda eskola. Guarda eskola ne'ebé parsiál. Ida-ne'e maka ami realiza iha 2014, sei la'o to'o agora. Mas la'ós dehan selu propina, selu eskola ne'e, la iha ida. Seidauk akontese. Sin, sin, $5 ne'e selu hanesan kada fulan ka ba de'it iha? Lae, kuandu sira matríkula dala ida de'it por ano. La'ós fulan-fulan ne'e lae. Sin. Tinan ida dala ida. Oke. Kuandu matríkula, ami konsentra hotu ona iha formatu ida matríkula nian ne'e, $5 ne'e ba hodi selu guarda eskola. Tanba saida maka ita ezije ida-ne'e? Iha, ita haree katak eskola nia kondisaun, situasaun presiza duni. Entaun halo reuniaun ho inan-aman iha 2014, i aseitasaun iha maka hala'o, hotu-hotu konkorda hosi inan-aman. Para atu bele selu guarda eskola. Se lae sé maka atu haree eskola ne'e bainhira ita fila hotu ba uma, sé maka haree ho sábadu ho domingu. Ida-ne'e mak ami sei kontinua hela to'o ohin loron.